diccionario de sonidos de animales bebés. Prepárate para una dosis de ternura que no sabías que necesitabas. Hoy vamos a descubrir cómo suenan los bebés animales. Algunos sonidos te van a sorprender, otros te harán reír y todos te alegrarán el día. ¿Listos para jugar y adivinar? ¿Qué sonido escucharás? Escucha bien y dime ya. ¿Será un pollito? ¿Será un ternerito? Adivina, adivina, ¿quién sonará? ¡Pío, pío, pío! Era un pollito, qué lindo cantar. Con su pío nos viene a saludar. ¡Pe, pe, pe! Era un corderito, balando feliz. Con su be nos hace reír. Era un ternerito fuerte y real. Con su mu nos quiere saludar. Ahora vamos a viajar a la selva y hasta el mar. Un elefantito, un leoncito podrás adivinar. Era un elefantito con trompita a soplar. Rau, rau, rau. Era un leoncito queriendo jugar. ¡Ac, ac, ac! ¡Ac, ac, ac! Un pingüinito cantando en el frío. ¡Qué divertido su sonido! Dos sonidos juntos escucharás. ¿Qué reto más divertido será? Escucha, piensa, no te confundas. ¿Qué animales están en la jungla? Ganaste, adivinaste los sonidos, descifraste. ¿Cuál fue tu favorito? Ponlo en los comentarios rapidito. Suscríbete y vuelve a jugar. Más sonidos vamos a explorar. Con bebés animales vamos a cantar. Y su ternura nunca acabará.